Бүтөке болуын эфирге сақа сірей информационы бері студияға Эдуард Рудых. Эдергалы Олорус Луйбетін тупсыры программатыгар түйеден састырға дейді Джон Кыттар Кыртан Эхтарым. Уя бүлігі Джон өрігі саты тұрур, анал сұлус палар сәретер рейді ұталылыр. Джон Хүджет херінен масылар оран тұра ғандыра таққытланыр әлір, олығын бөм Билулун травматологтар оңоқ тостуулар усту операцияны оңроқ кыктанылар. Жүйеденланып биеги кыргыктар бут разовсны беш болдулар, үч төрт сонктарга жоо хаган кирен барыктарын чеп. Был республика усулунан тагы тие буланы туулла өлөнө риска навигация менен аксыз күнүгөр сагаланан баран 6-нчы сүйрбек кис күнүгөр уч код бити миккардыга сыры токтон түмүктөндү. 2019 жылга 1 миллион 910 тынча тонна бланна мытывет буллагына 1 миллион 600 тынча тоннаны тиеттилер. Быйыл өрүстөргө утагыманы мыхага мэхеддер үескаты сырытта оларын уйс куттан тагагаы барытын тиедилер. Күн бүгүн Жокускай анынан жатай оны төктөрикардыгар техниканы өрүс суңор муху алжатан суолу солур ледокол арылла буксирдак баржа тагар. Маныха төлөбүр кемее бүгүнгү күнгө төхөнүй. Бутуунан бири делеагын Павел Никифоров сейли кепсиге. Павел Дорово мене билер менен пором сынатыттан баржа сыната быдан ырахан булар. Ол төрүтө тукканый. Эдуард үтө кейенен сыйнат оның сырдатар боллаққа бар жақа тағыға сен төлібірі лорп. Олы бетер өлінің тәу қол бұқта ұпары қосыватын сылалтаты бұғарыр. Маныға мені сонының бар жақантан сылдырыттан кепсиқын бағаран сонынлар бұн бар жыны еталғалар сорық суапардыр тек сәрсерін білбеттер. Манна санатақа баржы тек сәрсері ұрқыттан лорай баққа тұрыр қолыбыра жоқ өттен айыннан жатайғы тиен барыңын сетек ербек кеған қаңа стекі қалыяғын оны ойниктақ суол бар. Етенне салғы айыннағын қолыбыра нефтебазы кәтеғынан барыңын дашалар бұстарынан оны оқтағынан астақына дашалар қаңа сөттер көстерлер. Етенне өлуіне баға кейрен барыңын қаңа стекі қалыйтырың көнөтік бара тұрдақына баржы тек сәрсерін булаған. Онтын өлуіне бе оң өттінен аллара бестеақтан асфальт суолынан 16 километр айыннан барыңын Түрнеген кирреңін оңғылағы иннектақ солынайнегін бұға қолан 17 километр бардақыны өрі сумнаһатты неме баржа тексерсерін булағын. Аны тарыбыр тыққа буксирдақ баржа алтыне 31 күнеттен летін сағылабыты 10 тон күн бағаһәңгіттен аны ледокол сол жеткаттыған сыыны білінне. Төлібір дәнігер сылақсан сәләркі түгірірі налог тақсыра әме ұруллақ. Оны қолыбыра бұйылғы сылығы сынын ұллақа ледокол сердетті боксиру тәчіләғ баржы хен қырама сынылығы тары бүстінші 9 мәхөк қатангынығар олы бетер жигули, москвич, нева класты ақтар суаппардыра очын төлейдір. Онтын ары обургу соғыз бұхылақта алақ волга, уас масыны кластарға 6-тыншы 1 мәхөк, 6-тыншы 7 мәхөк. Аны санитарку азыққы қыра микроавтобустарға, Toyota, Prado, Курдуго, Чугы, соғыз джиптарға 6-тыншы 5 мәхөк сол көбей, онтын 570 тонна лексустарға қолыбыра джиптарға, оны ну класты ақтарға сыына Уан тыгынча 5 мәхөк сол кобайга тәңнәһәр. Аны тағағаға соқ грузовой машиналары ана арық қайын. Қолыбыр 7 метрға дейін ұғыннақ машина хен суаппар уан ағыс тыгынча ағыс мәхөк сол кобай тілдір. Онтан саңғы техника төхөлғаны дәме сыйына нұғылатан ер. Етенне уан 5 метрттен ұғын машина боллағына тағағаға соққа ағы 13 тыгынча 4 мәхөк сол кобайы суаппар төлдір. Аны боллағына қолыбыра тағаста ғарары 7 метрға дейді ұғын масыныларға суаппар хүрбе 5 тұғыншаттан төлінер боллағына 15 метреттен үйе сол ұғыннақ масыныларға 135 тұғынша 6 мәхөк сол көбі суаппар төлір. Автобустарға болан сүрбе 5 местеға дейді 11 тұғынша 1 мәхөк, сүрбе 5 местеттен үйе боллағына 15 тұғынша. Спец техникаға сүрбе тонналағы қыранларға 4-9 тұғыншаттан сағалынар, онына 4 тонналағы ұлақан яғыннағы бұлдозерге 7-13 тұғынша ағыс мәхөгінен түміктенер. Маннадағатан санаттаққа лор тәрілті бар жата барон болбатақ пассажирихін төлебір суақ, атындық әттаққа тағаға сәреті әйәтші уалы. Оның кейт ұғығар тұпсыға үслубия, онны оңғылы батаға. Эдуард? Павел, етіндерін ең мақтанабын. Оттон юхе білі ұлығығар өріске бүгін күнгі балғанья қайдығы тұстағы сұлыспалар күтті бері-берікке өлетігер бейге ұлыстағы ұстар біліқпіт сылжысты. Юхе білі бейхөлігін анынан бүгінгі күн тұрғынан масқынанан сырый көңілін әлік. Оларын кәнекі күндерге қаллан тымныян мұз қалыңан саты сырый олықтан мұд.
правилах ранжис людей на водных объектах по республике Саха Якутия правилах быть он налоран хатуе джаджаннар хеттанты матр была на хеджаттарн септе джон хеджатхиринен масалар уоран тора хандара таккатланареллер олиен бо мири девдин күскүрүлөнөр бит маннат устах сулуспалар эддеттен музыка серектах болуу үлетини пыттар ону таханан билген муху кемедир соларыллер дери бербер күлетин токтоло суук ытасыл жаллар хевлиң тургунан болгана профилактика барар нэхлени некоторы олкудук болгана бу эбени тура ханга хевлиң бастантон сатыки хеджаганыгар куттолу хок болун ден манна элбагулер бардылар олкудук администрация муниципального района Верхнюю скулус, кочевис муньягон хуллан манна, а замерон хуллан, буджон тураханер кутталого хонгор гоманна, бриеме тигер септах, джахалларлан, джон тураханер сатыки, джон тураханер барта, юлелер бардылар. Буй, бета дюс, кунеттен тюет тонадлы, кемол арлыхтах, он тон был рын, бастыга дикапка, арлы утеви полана, там буйла мионных жуболар улы. Авалан корабулаха. Билен туран күннәге халыкларын баһарса орион кенер киләче ырак айыннеттер дә агыяга сокта. Хатыки хиҗергә дигән һәп булады. Мус калганда петер. Мус калганда петер. Ва аткан тәкләне ягыты. Бу уңар коротта. Бу мандык тә хаҗаста хаҗаты хаты. Ху дин бу ханга хөрттем. А каддагы кутам вакыт. Ху төшә була. Көстәрен күрдек халыклар тыннар өрүһү һәм бер саты туры сылҗаллар. Онтан ыракан сәкәдәктәр бу мандык матасабака ден техникадан сәкәдәрен нөңө берекке тораталар. Евгений Брахов, Алексей Старостин, Саха телевидение Т. Юхабили. Бүгін Усияны Улуғығар күңгі солуынан аяны көңгілләтілер. Усть Куйга депутатской Белай Гара регион тағымна солуына бебей кірдігір күрата 7 метр тейтчі 100 тоннаға дере ұяғына массыналар аяндықтырын сөп. Кәлір неделіға жаңы солға батаға сәкірі рекордігір сыры көңгілленірі бұланданыр. Екіс нөмірдәк республиката балыға жоғава деленеті 10 сыллақ үбілуі кәр білімненір. Еті қылғатскай мұстата деленя күра диспансерттен сүрін ажоғава кенгетие үнне. Бүгін бұ кеннің сылға төз сүйстан тақса патсыын сүрінден оғылар ағылар. Әмчеттір кенелері реабилитациялырға, әмтәйін үгес болбыт көріңдерін тәңі анығы көріңі әме жөрелілер. Ол егер терені көхірін олардолар етеніне искусственне услубияға саңа терені үйіннерін тұттылар. Алтынни он нас көнүгөрөм улахандык высоковольтный проводку ок костарман хибипт. Он күн реанимация атанам теннибит. Бирине сөни инибитер даны кепрациялах бит. Бу бехаман халатта анылар улус көмөлөстүлөр. Огон бутында калбытылар. Улхамактал бинтрет. Начо деген тиллер астарайын улус чүгөй. Услови бар барата чүгөй. Огом этен гаттым бу эмтенен. Кеге болан тақсырғар Мухаммақталып үндіреді. Отын бүлі ұлығын травматологтыры ұңоқты ұстутығар интрамедулярны остеосинтезден ұстық операсияны ұңырыр күқтанылар. Басты операсияға бейгі ұлыста ұста біліп үтсірітті. Бұ маннық өттігін ұңоқты ұстығыт кейіне рүкі кемнерге жүкізгі қоракқа ұйттыран оңыртыры рәбет боллақтарына білеген бүлі травматологтары интермедулярыны астеосинтестен неманы бағаланынар манна местетігер оңырыр қықтанылар. Онтын маннық эпрессиелем меткейі аны өз күнінен атағар тұран қамар болуға. Еті елдағыны метаталағыны шөйден бігі бұ ағасақтар бұт бірілім Түргені басына бес болуларын көрдік, оны ғамы қылауына гипшеді оқтен. Әді ғаңа метод болар тоқтамында. Келдер біттері атын, орайындың келдер біттері атакадан барын бұ бейе қалданы бұған керенірі. Үшіреден ланы бұ бейегі ғырықтар бұд, ғыраз басына бес болуылар, үйіс түрліс қонқтарға жоқ ғамы керен барықтарын сөп. Оны тұбуке елдағына бәйті басына вленеті ғарылағына, мұнайканарылағына бері егер түз бұрғаны жоғасына бес болуын әп. Күн бағы әпрәсиеленмет қаған ұлықтауы Сақтуан Чирев, маннық неманы ұлықтауық медиктер бағылағыттырын қайғы кәпсер. Саңа әпрәсиеленмет кеге білеген тұруға да жүгейін мәледі әді. Күтінші өтті ұлаға талып бұты меннікі бейдірін нәті аспын. Онтан ұңыртырым барын. Тұқай, оған ағыз қылдар дағанды баласы жинкәтін. Антымын әйті тұрақтасы барды, кеммері тұрғырдылар. Білген тұрғын қайдағы? Әр білген үшігей бұл, тұрғақ температуры барысы үшігей.
Это курдук улуска медицина эгете күннете сайда турар. Хирург, травматолог, брастар, сылақсын, саңаттан саңа, арас эпрессия немаларын бағылан, эшейбет ылжыбыт жонго местетігер, көме оңырыр кықтынан иеллер. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлі. Республикада бастыгы президента Михаил Николаев бастыңнарга стипендия туттарбыта быйыл уанақсыз сыла болыр. Михаил Ефимович стипендиятыны төрәбіт күнігәрі сәтінне 13 күнігәрі туттар үргәстәғ. Бұ стипендия туына Наука Жоғыс Академиятын методия Любовь Попова кәпсиғы. Любовь Максимовна үйтеке әнін. Быйыл уанақсыз түгілін стипендия туттарылыр. Итеке мұстады төгіл бәккеге ұллай бұ стипендияны. Там был стипендиан, бегин хетте преподаватель, учитывала, он на турнике оголла, стипендиан общественной комиссии там анрдиха, он на была на оголор, там ситихилях, кескилях, джордах, оголору, юридатчилери, таланнар, общественной комиссии хегер, там председатель был Афанасий Ноев Полар, комиссия Гегер, Никита Гаврилович Соломонов бар, доктор биологических наук, Надежда Харлампиева, народный пиетесса, он надо аттар. Это кем нахе берегите на тенге, потом был рын канны хайскаларынан стипендия. Стипендия обсайнан наука на образование дем болар, он на культура искусств. Олата аспыц үксюн биологтар кайбы пулақтарына, он на искусство деятелера, так, үнкі хүттер балара. Бұсы бұдыған физиктар дехады хайылар, хайысқаны бұдыған байдылар. Стипендиаттары келін кетен көріғытты, қайдақ үйрені, үлелей қамыны жалдыры? Сылына стипендиаттары кітті себәсіптің сүтірбі әппет, кенлері кітті нарков сетевит, кинер тугунан жартналарын, ханнахат жалларын, тугунан жартналарын бәлейті көрі істіхет жабыт, онна сылына кенлері бұл стипендия тұтарыға ыңырабыт. Михаил Ефимович илететтен маннық стипендияны тұтар олыс долгы тулақ болу. Оны үс тәрәғін қайдақ бұғылақтық барырай бұйыл? Тан бұйыл беге тан традиционно сылынай ақсын выставка ұрабыт. Альбе қайысқанан, онына олғана спорт, күрді шахмат тұрырыр, бәйтін көддерер, оғылыр, балет, үнкі, школа музыки қайыр көддері өқтірі. Бұдан интерактив келер әті бұд. Біле сақасыра сайданихер, оғылыр сайданихерлер, оғылыр мүннің. Ситихилерин, кинер тох туго оңырбуттарын көдірі хаты бұд. Онна тын стипендияны бұсылға тох Министерство культуры тарияны тұға наградалы түгенін. Атак, жоғым білес академията тарияйчы көрдік болар. Любовь Максимовна, беге бейріпте күтті өкер мақтанауын. Білген реклама ол кәнеттен маннық сонуынлары кепсек бет. Бүгін Жокускайға полиция күнін білететілі. Татулығын тұрағын әйлігер қочуылына үліға кейірдегіне бүйелік бары жейлері қолбанар көртен әртірі. Бұл бейін социалінай объекттар бұдан бардын, онына бұл 2-3-6-та ұғал барын бардын қоқытық көйер тұқым татанды күшті. Нүрбалар нәйлене жарықтағы бұл ұтығар болғын тұрларын сүрінді үлдер. Ұлыған түпресіне Национальная библиотека экономика билимин доктора Василий Дарбасов выставка-то оттуда. Художник-то, оного рюяшевар, артист-то, бейлере, уроты, джондар. Эге, сонуну көрегіт. Бүтін дойдыр дүнен оны ұғы келін субъекттерін ортолырғығар сақасыра бұруен ұруға бір ордық намығақ көддірілің. Өксекілің атынан доғырдығы жетігір ездейлі органдарын үліғеттерін Илдархан Айсен Николай берімсе салай атшыларыға дәләтілер. Тоғы сайты мүгінен кеге өлітігір тердеуіт бұруен ұру сүйірбекке бұрығаны жек әрген егер бұруен ұруын Исі рахметтен әдір өтшекка, әдір пәкәлейіне сатурниктарға дүйкін дұровияны, үрдік дисциплинаны, оның өләғатығар үрдік сетейлері бағарамын.
Эдерил Олорур Слуйбетун Тупсыры Сударсыны программаға қапсар Джон Саан 35-тен түрдіңге дере үрдет ектерем. Программаға олары түйіні келлері туынан әтіні туту министерсі дөкі үләді. Санаттақа Эдерилы Олорур Динан қатшы қос программы етінен жекерген квартиралырғыр қағынаттан көме өп көріллір. Салгы беги бирибигер горны улуун сонуннара улуска элбек оолак ыллары үйүрү туок кандык программалар баалыр. Бержигестеко ого хуянын тутута төөлөстө бутуунан беги горнайдагы бири делеактар биткеп силлер. Дарабалары нэхэгэ горной улухун сонуннарын көрөгөт. Дойду демографической балагынятын сайыннарыга оготорёхнен элбетиге, дойду да республикада тахымнах арас өйбүл программалар үлелиллер. Маннай би быйылгаттан 416 соғоға күн сирин көддөр бюджет кергеттерге горной улухун салалтата өйбүл программатын киллерде. Ты хайстыбатын тахайнар архылттан тыхы нерей бэлэхтей бит. Но быйыл опсая 11 ыл манны көмөнү туханна, түйет оғылоқ хэтті ыл, алты соғыны төрөп бүттүет ыл. Оғытырөйіне сыллата әлбей тұрар. Антон Қырачанар ұйанның қачиы бапырға ұлысқа бәрт сытыдық тұрбыда. Маныға бұйылғы сылы ахарбаққа саңа ұйан жете тұтылла тұрар. Чұтығыр ұттың бұ ұйан мұт үләға кейдіңіне бұ күхілға түхі бұғарылығы бұтығынан сихілі ұлыстағы өрек управлениятың сүрінер специалиға айыны ғоровна Егороваттан. Айыны көрімна дұрабы. Жараттың бұл жетсі атпытығар түхі оға қабылықтағы, оныттың бұл күхіға түхі бұхарылықтағы. Бұл бігі толғын ағыз местелер жетсі атпыт үліға кейдіңі. Бұл бәрдестіңі елегер үш жүрдің бес оға бериттен үхігәділі ошырыққа тұралылар. Оны бұл толғын ағыз местелер жетсі атпыт үліға кейдіңі қабылықтағы Маннаттың сүрінен қандық түйелбі оғылыра сылжықтақтыр? Маннат сүрінен бұл зарешіней сынтыр, оннаттың ұмсу түйелбетіттен әме оғылыр келектірі. Сөп мақтал. Тұғынша 300 квадратный метриен нәқ тұтуыну Восток капитал тәрелті бұл сағасқыттан бәдірәтті әні ұлсы бұд. Барыта 5-ші үләхет етеніне анал түйет техника тегінетші үлелілер. Материалына қатшылы үшігей болан тұту қамыта кәмегер баранихер. Тағыда бұл күрі бүтін Ежде гипсокартон хайгадебут, истинер бутин, онтан опыт интадылықтақ атаплентер жекерен тұрар. Эхеге горной улухуттан теттек сонунары көрдігі тенекетін дай үлі қамнас қамыларын білгенері тұрық бұд. Федеральный султалақ қалыма трассатын капиталіне өрімінігер анан дойду қағына тұттан 1 миллиард 300 сүрбағыс миллион сол кубай көрілен тұрар. Білген чөріпчеттен төлөй нехілігі дере 7 километр ұсталақ суылға асфалы тәлген түмікті әтілер. Үләне 2 сыл ұстата Мегинский автомагистрали ден тәрілті ұтта етенне суылу бол жамыт кәмегер тұттарды. Суылу арайыға федеральный суыл үрімінің қатшыр бүлі суыл управленетін бірістевителдері күтінділер. Дорога была для нас очень тяжелой, потому что здесь местные грунты все лучше нас знают, какие были. Но мы старались изо всех сил. И многие местные могут вспомнить 2-3 месяца тому назад, в каком состоянии была дорога, как была она непроходима. Сейчас благодарю усилиями как заказчиков, как подрядных организаций, как стройконтроля дорога сдается в эксплуатацию. Татулуын тыраны елегер 12 аңар мегаватт кымтыла квартальны қошуылнай тұтылыр. Бұқ қошуылнайға бүйілік бары жейлер онына социальны объекттері қолбон ұқтыры бейге тат-тата ұстыр біліп пітсілгер. Қошуылнай тұтуыда түміктенерін тыраға барыта кәтір. Бірде мискады болбатар түхіме қай жейлер қолбонын, олық тоқтор түхіме сылылар туқары оғы тұтынан, сабытынан күннерін аттырар қалқатыттан төлер үйіктері тұрдаға. Қошуылнай жәндеті бұл сыл ғымыйттан сағыланмыда. Құп жүгіға инвестиционный программатың үбіләгінен, онтан бұл білінге тұрғынан кәтеліней практически бітті, қырылылы қалылар, білін бұлданын сөйәсті бітін, оқты бұл сөйәстерін монтажына тұрар, трассау топорыта пәшті ұлқаныңара оңылына, Білеген манна 10 ағыз кейлеғы бірігеде түбігірер. Күн сырдыға қылған ерінен үләхеттер өрісіхе соруқтарын толырғы жылуғалылар. Нәйлек бұл ұлақын солталақ тұтуыда бүтін бәуелеге итінің қатшы еға.
12 мегаватт күстәх, 5 охтах. Оны бу такым тата үрдә улахан. Бу беге социальный объекттар бүтән барытын. Оны бу 216-та ыл барын барытын. Хокутук кыяр такым татаны күстәх. 90-ню айга уллады. Социальный объекттар гытта чугас ыллар кирехтәхтәр. Онан келер сылтан сағылан тұрахалар ұғылдарығар ити кирен барыға. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Саха телевидениеті, Татта. Нюрбалары нейлене жарықта болу тұғар болғым толырын сүріндүлдері. Тусылла программалар хүлеләнер, бе жиыларын ачыларға арас қабаннақ көмен көрілдер. Сейлі келер сюжекке. Бәжел атарынәчілерге ұлуызды алтыда бизнес құп атырдыға әстібатын департамені жарықтақ болып кене оны социальны қағылт управленията бақтаспыт 5 өртті әксе біріңдерін черчетінен арас қабанынақ көмек өрілілер. Қолы бұралан әттәққа сөбілін тәрсерлігі ғаттен олы бәдір ағысы егер номно 15 кейі арас сумалақ көмені ұлла. Қаз бидді бүтеріттелер бәйбіт тұс-тұспан направленияларда құт. Қолы бұра жарқтақ болу кенге предприниматель болуын бағалақ жынырғы субсидия беріллер. Бұ бігеқа управления социальной защиты қолы бұра социальный контрактның өкімі беріллер. Ол құддық ДСХ, департамент сельского хозяйства, МЕБ-лері тұйқайыстваларын өттетуір үлелгер жынырғы субсидия беріллер. Бизнес-инкубаторға мекіра, бірғыннақ, кредитованиялар, арат субсидиялар, балдар. Татьяна Александрова социальный контракт үйірсен оғысын неланын тәрьертелілді астан урбанет бұғытына нюрбатағы бизнес-инкубаторға резидент болыңылырыр. Смайлик ден тәрьелді тәті оғысын неланын тәрьені тағынан алын класс оғыларғар әбей күрухоқтары тәрьер. Урбанет бойын өтінен куарат олық тоқтыры қамағатық туғаналылар. Резидент боламын бәңбер тұспақостынан желінін оттанан бұл үлі Мен бұл науны тағынан оғылырға бұраңек, оңу, тағынан оғылырға продленка дені тәрі бет, бұл актияп үйттен білігі жабыт, маңын оғылыр әбі әккен еттен, оның әбі әтенгіне кәлінлер жиға өлелерін толыр олыр, оның тағынан әбі ағыға суыққа жырықты бұд. Оттан октябрскен әлек әдір агронома Василий Куприянов өссі бұлырын социальны контракты қапсан күхінгі теплетсі тұтты бұда. Бұл бүтіуті күхіннәрі үйіндері ұрсулары атыға тақсықтыра. Аны бұйыл межбюджетный трансфер программа келсен ұлыстан 2 миллионтан тақсалақ көмі олан, 200-тан тақса квадратный метрі еніне саңы теплетсі тұттан субу үліға келдерінерер. Әбі еге тұтылдан бүтен ұғытыптан әрі еңінен тұрар. Ең бұты болан администрация бәйт әрер мәні. Администрация әрен барын меға передашын құрыр. Оны өзі бір еге мені бұл. Оты бұл тұл қатын анындашы әсе ұлған теплесеремен дашы тұлалар. Бұл жәрге ауырыққа. Оның барықтақ біз. Барды культураны, барды үйіндері күрдіқ. Бұйыл нұрбалу ғығар кейі іс қапыта алын сайынныр ұзылы білдерілден тұрар. Бұда чәрчетінен онына оп сайынын дағылаққа ұлыс бәе жалының тәріне әтшілерге үләләғ болалыларғар, итеніне үләместетін тағарылырғар ұлақан болғымтан ұғырар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Сақат әлбінеті, Нұрба. Республиката Национальная библиотека жетігер профессор экономика білімен доктора Сахасирин науқатын үтілі әдетілі Василий Дарбасов Россия Сахасирин сұрыячыларын скульптурны мәтеретттіреден авторскай выставката тұрды. Бұл выставка туынан сейлі Иван Яковлев кепсир. Иллен білемі көхіннер әрі Василий Романович үністірмөйінің ұлан ошыраттағы скульптуратын қыспытынан барар. Бұ сайын бұлан ұлбытмаға сатыру кемінен селегін сіден қомпорың қотайға күбілуі. Білілілі ғучуына жетін ехет үмәлтен туғды ұратыта соқ, етенне көр қартына маңны көр ұратың ұхық. Таланақ көйіксін білілілі ғжон мәсінің маска түйерір жікте жәліктақ. Қайдары жүхіннәқ, оғыға жүхіннәқ, де Пушкиннің дағыны, бейо Юныс Кәйбіт дағыны, бара асан-асан жүхіннәқтар. Кейттен 40 қырысы құрасы. Маңдық бен үс тұғын тереттік құрдық. Үс күрі қартына барыса бір сүжеттақ. Жіңе мағыл латарталаны үсі оғы сұрыттағына құқты бұтам. Келін ұнтуғайын күннәғы жырыққа құбылудан білеген ұңғығы сен балай әмәл бәтім. Мұныққа сұрыячылар мәсіндерін маска түйірбіт ұңғықтыра бұ күндерге Национальный библиотека салатығыр тиен Джон Сергей көрүйтігір тұрдулар. Мағы қыған оңырорынан жарықтан бұта ұтытша сыл болыла. Бұ бұстапқаға кені үлелері туралылар, ол кені бәстен, қатыңтан қыған оңыр бұт скульптуралара, бюстара балылар. Ол күрдік бұстапқаға нұтшы ұлыс рүйячыларын бюстара көрдіруге тұрдылар. Қолы бір Пушкин, Горькай, Островскай, оны да атыттар. Оны тәңге сақы сұрыячылары бюстара әме балылары.
Василий Романович бутуз быстапкатын сахасырын сурьячыларын союха төрттемте агухан бесыл гаранир. Келин төхеда гыртыйдар син бир сөбілер жалгын бұрақпат. Кенен оқтара жон сәлгені соқтырылдыр. Үлелері соннук биртен бир уратылақтар. Кей бұйттан алып, шу ету бияқа күрік шебема болан, онынатын көмәді өлбәк болады. Бұйт сурьячылар тоқтырын шебады ғымар бұта. Ол ше, онына тәштені аяныр білі барелефтардан шөйдер. Сахасирин наукатыгар әлбәк кылааты келер бит үтілер дейтел искусство науканы кытта ұқсы себәстәғін бәлетер. Онын да болу Василий Романович айыр тұтар үлетін бұлана кен. Отын бұстапқа сыл бүтер дере Национальный библиотека жетегер тұруғам. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Саха телевидениеті, Жокускай. Беге бүгінгі сынымыд етеннік, білігін беге канал бұтығар сүліхіннәк таптал, әргілі сериал салғытын көрің. Әтенге болың, көрсе қадерім.